Croeso chi yma i'r Gell ar ddechrau wsos newydd. Gobeithio i'r penwythnos fod yn braf ac yn fendithiol i chi.Wn i ddim os welsoch chi stori ymddangosodd ar y cyfryngau dros y penwythnos am flodeuo y lloer, neu seleni serios witi i roi enw Lladin iddo fo. Cactus prin o ardal yr Amazon ydy hwn, ac mae yna enghraifft ohono fo yng Ngerddi Botaneg Nghaergrawnt, Prifysgol Nghaergrawnt. Mae'n tyfu trwy lynu wrth goeden ac yna yn uchel Amrigau'r jungle. Ar adegau mae'n cynhyrchu blodyn gwyn sydd fel arfer yn ymddangos wrth i'r haul fachlyd, ac yna mae wedi marw erbyn i'r haul godi y diwrnod canlynol. A dyna pam bod yn cael ei alw'n flodeuo y lloer. Mae'n dibynnu ar ddau fath o wyfyn sy'n ddod i beillio'r blodyn. A mewn llai na 12 awr mae'r cwbl drosodd. A mae'r un sydd yng Nghaergrawnt wedi cynhyrchu blodyn. A'r gred ydy mae dyma tro cyntaf i hyn ddigwydd yn y Deyrnas Unedig. Mae'n flodyn hardd, gwyn, rhyw 1 modfedd ar 10 o hyd. Tynnwyd llun timelapse ohono sydd i'w weld ar y we a bu miloedd ar draws y byd yn ei wylio. Mae'n ffenomen rhyfeddol yn wir, un o'r pethau sy'n gwneud astudio byd natur yn faes mor ddiddorol. Rwan, heblaw fod yn ddigwyddiad prin tu hwnt. Un o'r pethau eraill sy'n ddiddorol, ond nid efallai mor bleserus i feddwl amdano, ydy'r arogl mae'r blodyn yn ei gynhyrchu. Dywedodd un o'r gwyddonwyr fi'n gofalu amdano. Pan agorodd y blodyn, oedd yr arogl yn felys, yn hyfryd, braidd fel gwyddfyd. Ond yna rhyw 2 awr yn ddiweddarach, oedd pethau'n dechrau newid. Ac erbyn iddo siarad ar cyfryngau, wel I union eiriau oedd, "We're now in the realm of public toilets." Oedd yn dechrau'n arogl hyfryd, ond yn y diwedd yn aroglu yn gwbl afiach. Mae rai mi gyfadde dwi'n iddigeddus o'r gwyddonwyr sy'n cael y cyfle I wylio a gyfalu am y blodyn. Ond dwi ddim yn chwennuch y profiad o aroglu wedi i'r blodyn farw. Da ni'n gwybod fod yna brofiadau mewn bywyd sy'n ddigon tebyg. Maen nhw'n dechrau'n felys, ond yna mae pethau yn newid. Mae chwarae yn gallu troi yn chwerw. Meddyliwch enghraifft am y brenin Dafydd. Oedd wedi sefydlu hynna'n yn frenin yn Jerusalem, a'r fyddin allan yn diogelu'r wlad. Mi oedd bywyd yn braf ac ynte'n cael gorffwys ganol dydd. A be welodd o ond rhyw eneth hardd yn ymolchi. Galwodd amdani. Ac I fod yn gwybod I fod hi'n briod ac ewreas o'r hethiad. Fe gafodd ei ddenu I gyflawn I godineb. A dwi'n siŵr I fod o wedi mwynhau a cael boddhad o'r profiad melys. Ond yna, fe ddoth y gwir allan. A fe droth y stori o dineb I fwrdwr, I farwolaeth plentyn, ac I deulu'r brenin brofi un trafferth ar ôl y llall wrth i'w esiamplo fedi ffrwyth yn mywydau ei blant. Trodd y melyster yn chwerw. Yn wir, gallwn ni fynd nôl I hanes yn rhieni cyntaf yng Ngardd Eden, a gefan edrych ar ffrwyth pren gwybodaeth da drwg. A phan ddeallodd y wraig fod y pren yn dda I fwyta honno, a'i fod yn deg i'r golwg ac yn bren i'w ddymuno I beri doethineb, cymerodd o'i ffrwyth a'i fwyta, a'i roi hefyd i'w gŵr oedd gyda hi, a bwytaodd yntau. Ond mor fuan, trodd y blas yn chwerw ar ei gwefusau, gyda chywilydd yn cymylu calonau, a nhw'n dechrau cyhuddo ei gilydd efo'i geiriau. Mae pechod, mor felys mae'n ymddangos ar y dechrau, yn ein halltudio ni o Eden, yn creu dieithrwch rhyngom ni a'n gilydd a rhyngom ni a'n tad nefol. Ac yn y diwedd, mae o yn lladd.
Ond arhoswch. Cyn cloi mae mwy i ddweud, oherwydd dwi ddim jyst i dod yma i ladd ar bechod. Oherwydd nid dyna ddiwedd y stori. A yn unig nghyfnod y grawys, da ni'n cofio un arall ddath i brofi mor chwerw ydy pechod. Nid fod Iesu hunan wedi cyflawni unrhyw drosedd, ond fe drodd y ddynolryw arno. Judas, mwyn y 10 darn ar 20 o arian, drodd yn felltith iddo fo. Yr awdurdodau yn Jerusalem yn meddwl cadw Capel ar ei hawdurdod ac ar ei deml, ond fe ddaru nhw fethu. Pilat oedd eisiau cael bywyd tawel trwy fodloni'r dyrfa oedd yn gweiddi am waed. Ond Iesu hun brofodd y chwerwedd mwyaf yn te, yn yfed y cwpan i'r gwaelod. Ond dyma droi'r darlun ar ei benni lawr. Os oedd y groes yn chwerw, a thywyllwch y deirawr yno yn ddiwch na fedrwn ni mwy ddychmygu. Eto, o dywyllwch Calfaria, fe ddoth melyster rhyfeddol ein iachad ni. Yr iachad brofodd Mair i'w henau pan ddath at y bedd fore'r trydydd dydd, a chlywed llais yn deud I henw, Mair. Yr iachad a'r maddeuant brofodd Pedr wedi I ddagre chwerw am iddo wadu feistr 2 gwaith. Seimon, fab Jona, a wyt ti'n fy ngharu I? Portha fy nefaid, bugeilia fy nefaid. Yr iachad brofodd Thomas yr amheuwr i'w amheuon I gyd. Estyn dy fus yma, edrych ar fy nwylo, estyn dy law a'i roi yn fystlys, a ffaid y bod yn anghredadyn, bydd yn gredadyn. Ar iachad, y myddeiant, y cymod a'n tad nefol fedr pob un ohono ni I brofi wrth I arogl afiach yn gwrthryfel, yn erbyn yn tad nefol, gael I lyncu gan bersawr hyfryd aberth ein gwaredwr. A dyna pam yn bod ni dychwelyd dro ar ôl tro I syllu ar y groes, a myfyrio ar gariad rhyfeddol yn Duw a'n ceidwad. Ydych chi'n I weddio? Mae enw Calfari fi gynt yn wradwydd mawr, yng ngolwg fenaid I yn fwy na'r nef yn nawr. O ddedwydd fren, sancteiddia fy le, dderbyniodd ddwyfol waed yn e. O Dduw ein tad. Da ni ddim yn sylweddoli'n llawn gymaint y mae yn hanwireddau, yn hunanoldeb, yn beia ni, yn drewi, yn ngolwg y nef. Ond o arglwydd, da ni'n diolch fod Iesu wedi dod I lyncu y cyfan I hunan, I signo I mas y gwenwyn ar oes y sarff I ni, ac wrth y gwenwyn hwnnw, I farw ar y Galfari. Rhoi ni o ddewn tad, y ffydd I brofi melyster y persawr, y gogoniant sydd yn dod trwy I Iesu farw yn y lle. Amen. Wel, gobeithio bydd yr wythnos yma'n wythnos fendithiol I bob un ohonoch chi. Ac os fydd Dyw'n caniatáu mi ddoi am Myfyrdod arall, bore dydd Mercher.